ha jwale re na le mme ha re tlo rona mme ke mme mang ho tswa ka ile rona ena ditebelo tsa hae ke di fentsa sena ka jeno la Pelo E Ja Serati mme dumela o a phela mme ke teng ke mme mang maqhaka ya mme nna be wa ke mo nana le la Pelo E Ja Serati o batla molekane ya jwang a ratang eng a dilemo di kae bonyane ha tsa hao di le kae o batla e be ntate ya a sokanyala ho hang kapo e bang o la nyala empa a rohana le molekane wa hae ka molao kapo hape le gona e be mohlomong a be le bana ba bakae ha bana le bona hantle ntate ha le fela ba ka ba ke ba ntate a to nga a ka ba la ba mosadi ka ba ka ba le ke ba ka fela ka tonso le bona ke ba ke nne ke le taba ya palo ya bana ha ona taba le yona o na le bana wena ba bane mme o la ba mme a la nyalwa wa gwane ka molao le molekane wa hao o le ile la hlala kgaola ka molao okay ke tshepa gore motho go lokisetsana le yena tsatsing le ka jeno ntho tsa lona di tla tsamaya ka thello le tla kopana dintho di re qi empa he ha o sa be jwalo re tla nne re tswele pele ho phetha thomo ya hao ke a leboha mme mohi hopola he hore mme o sa di beile taba tsa he hona ena o begwa keng mona le la Pelo E Ja Serati mme o ntse hopola he hore o ka re fumana mane on Facebook kapo wa ya page ya rona ka le Pelo E Ja Serati o marangrang hore o tlo re shebelletseng ha eba mohlomong o sena le boko tshwana la ha re bua ka television hore ha e go feta mono ka marangrang he hore o ko bone hona di etsala tsa Pelo E Ja Serati ke di fine go dina ditaba tsa mele jwang ha jwale kana le ntate ha go tlona ntate ke ntate mang go tswa ka ile gona ena be go ke nna la Pelo E Ja Serati ntate dumela wa phela ntate ka mohau tsana le so ntate a tshao di ba ntate ke ntate mang go tswa ka ka le bitso ke nna le ke dula sebakeng sa Mosakwane empa ha iso hantle dithiya sebakeng se tshwanetse ntate ke se o susuleditseng go tla nna le la Pelo E Ja Serati ke susuleditse go bona ntse re shebelletse Lesotho Tv Channel la Pelo E Ja Serati ke bona ho ba le batho ba ntse mme ho la le bila shaka sa taba hae le kapri ya hae ka bona a za batho ba ibeke ba excellence ba tuta rash ke o le se ba ka ha ona se di yona batho ba ka kopana ke ka ho dira ka khatlo rash ndi ke atamela ba Pelo E Ja Serati go mo ba ka mmanela mo le ka wena ntate o batla molekane ya jwang a le modika e bonyane a nang le bana ba kae e bana le bona wa tswa ba rata ya ka bang le ngwana le ba a le mo a ka bang di le mo ka ditsa 30 to 36 tsa ho di le modika ke tlhaile ka 83 ntate o batla motho a ratang ditho tsa mofuta ofeng hantle ke rata motho ya ratang business ke ratang sebetsi ko ka botlolo o ana le tsotello ka le lerato bathong
terate motho re ha fihla fela ka go se ba bele se dilana le dira ka o sa tla shukua ka menwana ka mpa shukua ka menwana ka ditseng o terata motho wa go le ha sa sebetse ha fela le motho e le mme a ikoboditse a file mo disba o ala o le bophelo dia utlwala taba tsa ha ke rate mme am te ho di memti o batla motho o tla tseba mo phamise slender sa ho o no fupudi ha pula ke mo nke ke mo ise ku oh e se yo le tele tete mo ho lwa ai ke le wanta di tsapa hore he yena go feeling yena o tla mo thabela o tla hlo kgona mo kakasa e bile ke batla bona mo kakasa le tsoma ha e di na petse ke batla bona mo safulela o di se ke tsiba ha fela ka ba o se se go go ha se ai ke le wanta ha re tlo bona na twa tsona ke sa madwa thank you nna ka lebitso ke Mphole Monyetla ha se ke dithiwa le go bona ona tjena ntse ke itulela sebakeng sane sa Qwadi mmena ke mmema o ile go ntse le motho wa pela ha e soma ya mme na ke ila ka ba le molekane kana le bana ba bagago aga gonya le ke taba tse ngata tse ga go ntse fela ke taba gore o na ga ke mo phomotse ha ke mo phomotse ke re ja ha ke latella tabena hae ka bona gore okay ke lo motho no batla go phomola go bona antsana le batho ba bangana ke ba le ba ka letsa mo ba a fihle go nna kgathetse jale ke ka ho dirang ka tamela bana ba Pelo E Ja Serati gase ba mpe ba mphumalele motho a tlangata Pelo E Ja Serati mona ke tlo kopa maleka hantle ke mnyalanya empa ga ntse ke le bana ba bafo ke ne ke kopile ntate a nang le dilemo tse 40 fela go mashome a 40 mashome a 5 ke kopile ntate a tshwara ka sebetsa a tongata ele buka go bona le mofumadi wa go la go ntse ke taba ya go nona la dikhumelo so hana je meo ha ka go tla go tla ha sana monyetla o khutlela go nna o sa a nyetswe ona tjena ke bua le manyetsweng teng o sa bilana le ngwana ke ka ho ke nkileng qeto ga se le go nka lekolo go le nna ka iphumanela motho e ke mo ratang he bo kula hantle nna ke tlo ka ga ntse ke ha ke batla go tsana ke tlo go bona taba tse thata ke taba nnete ke a utlwa bana ba hao ke bana ba bakae a moholo mohlala a e seng palo a moholo wa o sina le mishima le mishima ingo o sa okay amor sa ka manjusa ora le mishima le mishima ya sa okay fela ona le mo tse 4 ba ba gago a mogolo ona le lemo tse 20 ke moshanyana a mo latelang ona le lemo tse 9 ke moshanyana le
Amala terang ke ngwana na le mo tse tharo. Wena o etsa ke nna ke itshebetsa o lwela gona lapeng kapa o lwela gona toropong mo nna ne ntse ke le motshwasi wa ditlhapi ke sa tswa di lesa ha jwale se ke le motshwasi wa batho mosebetsi wa ka kwa bopektere motho ha thusang baiti ba kenang dikoloing tsa di4+1 fela ha tsapa ga kalokalo ha ke ya beya mosebetsi moo hobane hona le dikolo tse ngata haholo tse ke bonang hore atjhe a se mosebetsi o ka ikotlang se bua ka ona ke mo gona ke etsang dintho tse ngata ke a bina ke bapala di-movie ke a itshebetsa ka tsela ya di-business tsa go rekisa ke bile ntse ke na le mosebetsi ona ona wa bopekte ya bona ke ntho tse ke di etsang tseo wa bina ke na le album ke mmela mo botsa wa gospel ke ntata rata modimo ka tsela e kgethehileng jale nna ha se kwana motho a sena mosadi o itse matshowa matshowa jale e le gore ha o se o le teng he ha ke na bitswa matshowa o hlale kopaneng ka sebaka seo e tlang go sona le kokwaneng moo ke hashamane wa zo ke tseba lebitso le nna Makaka ke a tseba Makaka ke pelo fitla makola ho bua no tsa jana nja gae e kana ya ka ke kana ya se le gona tsena o twa hae o mo twa fumana nako yohle hae mo nne ka fumana go kwa go khotsofaletse ha ko sheba ke bana motho e kang ha o sana taba tse ngata ntela hae ba ke lokela go kgola go se kgolo se matlo a ka bana ba o bua le bona nna le ha bua ka ha ke dile le bona ke itluya ke le mo bana ba dula ha bomme wa bona kwana le bona bana tsamile le bona ha tsamile ho ya wena o ntse o dula le bona ba dula o dula le bona ntse ba le ba ga go bua bua le bona ka ona le ene ba nyetse o bua matsoho bana e be ho ke le kwa ka pakeng jwale banna bana ba tla ka makatsa batho fana banna wena o wa tshotso boholo bana go dula ke le masego mona bona montse ke fata teng e be ka thoko hore monna hao a tla hlokahale ha o se le motho ba dikamano tsa marato le ya ka motho ke ba ka ba le yena mata mo ka tsara fumane batho ba sanang hana motho a se hande jalo ba bang ke batho ba ba okay bona motho ba o so hai na sao hai zaman kono so hai Makaka ke haeso o Makaka ke he a tseleng nna ha ke so ha he fela he lapeng mane re se re itshwareletse re le bararo fela ke nna
ke mogolwane wa ka le kgaitsi ya gona tšhe e senyedi ga yona Gauteng kwana ha o sena batswadi ga sa le nne bona ntse ke na le bona ntate o sa tswa tlhokagala ga se le gale ka nnete jale bana ba ga ba kena sekolo ka gona matlhaka mo ya se kana mana ga le ga ga bona o na le wa moshanyana ya be ya tshwana ba e mo ana tsena o le bona ba tshi nna le tsa fa ba tshi e ga lo mbata bana motho ba mo so thata mapo ha nyalo na zo ha ma moshanyana tlile ho mai e ba mofuta o sele wa mo ere mo go tsana nna jara ke dia mo wa na ba ba dun tsara ya empa bana go le bona ba go tsela a tsa go betse ya godiso ke a utlwa metswalle ngwana ka fuwa ntira baetseng ka tu metswalle ana go fere nna e le go tsela a sinta twa ha le ntse le go beletsa manne e seng tatao empa ya tseba hangata ke nnete go na le go etsala go fumana ka baka ra matshwago ngwana hangata ha bona go soge mmae hantle ntho ene ka nna etsa le di-advice tsa di fumanang tse jalo ebe ha di nke empa ha bona o dua o tlete ba o lla ka nna a tshwa kwa ona ona le thuso wa gore a jwa ba ere o le nna ka o tshwana yani wa ka yani ha bona o etsa diketso tse leng a di a ntshodisa le ha sa jwetse straight go hele motho le ke mmone tjena le tje ke a bona fela ka o bua ntse o tsunya fela gore mpo shebe tlase nna a ke phela le motho ditakatso tsotlhe tseo ke nang le tsona di ba godimo motheng ga ke lakatse enwa le enwa ke mogona taka kwa le ke dikgathatso ga ke ta koledile e leng yona ntho e mme a laetse ka ga motho a modimo wena ga o mphomotse kgathe o na tlameya a ikole sefuka ka tabeng a ithute go a se le go motho ena ga ana batho ka ntle ka mo ha e le mo a le mokwa ka ho nna ha ka re ka le ke nnete ko le na jo ke sa kanje ana ya a le mo kana wa ta ibo sa le mo tsena ko ratile he njoko ke dira masego mo yona se le go kwaneng ke ya ka di-weekend fela mme ke bona go lapeng o ntse le hantle ga wela ga ona motho a dula ngwana bjang ke itse kgaitsedi ya ka e Gauteng ga ba ka go nyetswe mogolwane wa ka ena ntse ke na le ena masegong ke la ka molata kwana ka kase a tle go nna sekolong o kene bonyane o entse bokae senior inspector monyatla ke a o thusa ke le go fonong ke be ke itimile go le ke ena e sentse kenela dipakeng tsa ditaba tsa go o ntse o tla kang ka koditsa baita o la lokela o ka ya lefumpeng oho ke re ska o motho a tlileng a sa bolokeng nako dinthong tsa bohlokwa ke a leboga kgaitsedi re bone ba bile dijong tsa motsheare mmogo go tlo utlwa go tswa go ntate gona o bone taba tsa bona di tsamaile jwang go ntate
Kgotso mme. Le jele jwang? Dijong ka nnete re bile hantle haholo ka nnete. O tlile lensas in yo tshwara jwang ka di? E ntshwere ha monate bo hlotse. Ka nnete. Taba tsa hao le mme o bona ka di tsamaile. Wa tseba go botse mme wa ka ke bue nnete fela ke tshabe modimo. Ngwana lo eso ke ne ke mo ratile yena. Fela gore ke bona putu ke ntonyana tse ngata haholo tse leng gore ke ntse ke bona lanka ka batla go kunyeletsa mathere madi ke tlo sitelo yena kapa ke itsitelo a go ntse taba tsena tse mo potopotileng tse ba mo fomodisa taba tsa lona di se tsa nnepala hantle le baka le leholo ke la hore o na le bana ba bangata ke la pele bana ba bane ene ha ba ka ba go ena ha ga bona o na le ngwana wa moshanyana ena ka Sotho tu mapo anya ke go batho bangata ba tsena polele nna ebe wa ka mabaka fe esle honka motho wa mme ana le ngwana wa moshanyana ke ntho thatao hobane ngwana wa moshanyana le matla ka o tswela matla boy ngwana motona ehlile mating ehlile ke ditlola ntatae jalo wa kwebile o sabile a tswa bo mabollong e le go motho a kampatang go setsong fela he hangata ntho tsa mofuta o di bakwe ke taba gona o tshwere mme wa hae jwang ngwana ha ka bona go tshwere mme wa hae hantle o na le gore a kokobele a fe modimo sebaka a ba o nke jalo ka motswadi ba fela ka nnete ya modimo ntse ke utlwa ga ke na ba ka itlama ka ragapo nke wa jale ga o ko o tlhoka le motho o petetse dintho tse sa petetseng ya mme ka mantswe a mangwe o batla pele go batla le motho nka leboa go o batla motho a bonyane go fitlhela 36 e be bonyane motho a na le bana a nang le ngwana le mongwe e se ngwana mohlankana gobane pele ka o labolela wa bontsha gore ngwana wa moshanyana a se ka ba le ngwana wa moshanyana mapo hanya Lesotho se tsoga ene e itse ke shebisisa ka e bona wa tle jwa ha o ka ra ba le ngwana moshanyana o tele o ka nyalo hape ka kokobela ka bona hore itsa ka go hlofela ka mo ka itsa nka le baholo mme wa ka go utlwile ntate o di beile tsa hae gore na o bone taba tsa hae di tsamaile jwang le mme ha o utlwa go tswa go mme na yena o tla di beya jwang mme le bile dijong le ntate le jele mo le di theoela dijo o kwa so ka thu o iphele o tle dijong o ka a kumpulele he o bone taba tsa hao le ntate di tsamaile Really ke yona ntho ka madi a hao le yena a sa kopane ha qata le ke taba sebaka o itse motho wa maqhaka o tswa maqhaka le ntate o tswa o itse o a sebaka tswa maqhaka jalo bona ka go o hlile ha ba tle boella mane ha okay ka mantswe a mang ha re ba ka tsola pele go batla la motho ka tlamela go ka swaisa le go kwana lona le ka tlo jalo he ntlha ya dile o tso batla ntate a di bontso motho di batla a se go kata ntlheng ya bana ntate bonyana be le bana ba ka yena ntle le mona mo ntho o e ratile ka ntate lele la mo sheba mo ka ba ntate ke bona ka ha bonya go sa sele ha ntate ite binyana tse sa ya di ka
ya utlwetse taba ya hao he re tla tswela pele go lo batla motho ya ne e o matla ke a leboha thank you mohidi tsamaile jwale sa sena ka jennano la hao la Pelo E Ja Serati ntse go pola fela he wena o monyetleng wa go beteng nano lena ka hore ngolla ka potla di ofisi tsa rona LNBS ka hore letsetsa go gona ka tsebo fa lerato la pelo ya hao wa tseba he hore ha o batla shebella nano lena o ka le shebella televisioneng o le shebella ka sonta ka hore ya borobong bosiu kapo le pheto hape ka labobedi ka hore ya borobong hoseng kapo ka sonta ka hore ya pele o tlile ka metso e 30 motsheare kapo ka le shebella marangrang on Facebook kapo page ya rona ho Pelo E Ja Serati etsa hore o se fetike nna nako e tlang get a partner